Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no nqhis nqhis laj li ces kuv thiaj li tau mus rau tab laj ces kuv thiaj li mus yuav tau qhov laj no na yom, ces thiaj coj los ua noj na. Tab tom muab xuas ces muab coj los pus li no na. Tuaj teb chaws no ces ntev ntev mam li tau noj ib zaug li no xwb yom. Tab sis mas lawv yeej muaj qhov xub rau yus li os, rau qhov hais tias no lawv ua zoo tuaj muag lawm xwb ces koj cia li mus yuav kiag koj coj los hlais coj los do xwb yom. Tiag tiag mas kuv nyiam noj laj xuas xwb ces kuv thiaj muab xuas xwb na. Ib txhia mas lawv nyiam ua muab txhoov mos mos tab sis txhoov mos mos tsis qab yom, cov nqaij nyuj no mas yuav tsum yog ua li no thiaj qab na. Tab sis mas lawv, kuv hais rau nej tias tsis paub nej saib li cas xwb, ho li ntawm kuv na, ces tuaj teb chaws no ces tej nyuag nqaij no ces lawv tuaj los muab xej tub yees ntev ntev ces nws muaj muaj dej khov tej no na yom. Ces thiab yus ua, txhob ua nyoos noj, yus ua ces pheej nyav noj siav yom, muab nws kib kom nws siav me ntsis mam li noj na. Thaum no ces kuv tab tom muab do, muab do kom ntxaus ntxaus li no mas yeej ntxim qab kawg thiab yeej cuag laj tsov xwb ntag. Tab sis mas ua li hais, yog tias nqaij nyoos no ces yus tsis tshua xav noj ces thiaj muab kib siav. Thaum muab kib siav li no lawm noj kuj qab kawg, qab xis ncauj thiab. Ua li kuv hais, tuaj teb chaws no ces yus yog neeg ib txwm noj sov, txwm noj sov thiab noj siav xwb ces yus yuav tsum tau muab ua kom haum yus lub siab yus mam noj thiaj li na yom. Ces teb chaws no ces lawv nyiam noj khoom nyoos ntau xwb na ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Ua tsaug ntau nej los saib os, bye bye.